Meunyoe ureuëng hana geugalak lé Allah, nyan na cara bak Allah Taala juga untuk neubalaskan keupada hamba nyan nyang hana galak Allah. Neupeugah lé Nabi, keusimpulan daripada haba Nabi, neucok saboh keusimpulan nyang cukup paneuk lé Imam Al-Ghazali. "Al-waqtu huwa hayyah," kheun Imam Ghazali. Imam Ghazali geupeugah haba ngon aneuk murit, neunaseuhat aneuk murit gobnyan nyang na sajan gobnyan, "Ya ayyuhal walad, wahai anakku, aku khabarkan padamu." Peue teuma neutanyong, "Limaza, Syekh? Peue teuma nyang na reuncana droeneuh neupeugah bak kamoe?" Neujaweueb, "Al-waqtu huwa hayyah." Waktu itulah kehidupan. Kamu punya waktu, berarti kamu punya jatah untuk hidup. Kehidupan adalah waktu. Waktu adalah kehidupan. Karena ada yang terdengar-dengar al-waktu kasaif. Meunyoe Imam Ghazali peugah paneuk lom. Waktu itu kehidupan. Maka berburulah untuk mencari waktu. Dapatkan waktu itu sebanyak-banyaknya. Kenapa? Supaya kamu mendapatkan kehidupan juga yang sebanyak-banyaknya. Geutanyong, pakon meunan neupeugah bak kamoe, wahai gurée, kamoe hana muphom. Dudoe neukheun, neumé lah saboh hadis keu dalil lé Imam Al-Ghazali, "Al-alamatu i'radillahi ta'ala an ibadi istighaluhu bima la ya'nihi." Wahai anakku, ketahuilah, Rasulullah pernah menyampaikan pada sahabat, tanda-tanda orang-orang yang tak lagi disayangi oleh Allah, maka hamba yang tak lagi disayangi oleh Allah, hamba itu akan Allah Ta'ala biarkan istighaluhu, membimbangkan diri mereka itu bima la ya'nihi, dengan perkara yang tak penting. Nyan teutangieng ureuëng wét-wét lam gampông. Ureuëng duek bak keudè kupi dari beungoh sampoe seupôt, seupôt geusambong sampoe suboh. Duek bak-bak thot. Seumayang tan sapeue han hana urusan. Meunyoe lawét nyoe kareuna donya ka ubit-ubit, donya uroe nyoe ubé-ubé paleuet teupeu. Barokon susah geuh. Na ureuëng barokon keuneuk jak keunoe keuneuk jak keudeh han trok nyoe uroe nyoe, meunyoe na taeut nyoe sajan teuh ho keuneuk jak. Lam krueng bak teungoh laôt hi talô. Tinggai sagai takeuti na maha guru di dalam. Kacah weh. Asai paket beutép. Ha, na paket, mi hana paket, ka keujak bak pat nyang na ureuëng pupri paket, jak bak wifi dah. Ha, lakée kode, keuti ju. Mampu tra jai peuleumah. Meunurot ileumèe jih. Ureuëng nyang hana mé geu-eu lé Allah, nyan ureuëng nyan geubiarkan lalée ngon ata hana peureulée. Peue teuma ata hana peureulée, dunia semata-mata. Lalai dengan dunia semata-mata, maka itu adalah hal yang sangat menyakitkan yang dirasakan lé ureuëng nyang udeb dalam dunia. Azab nyang rayeuk, Allah membiarkan seorang hamba dalam dosa. Setelah kita berbuat dosa, Allah tak memberi kesempatan untuk bertobat ataupun tak mengakui dia dalam keadaan berdosa. Nyan azab inoe donya. Lagée ureuëng lheueh geutinggai seumayang han geutem kada. Lagée ureuëng gobnyan udeb lam donya han geutem jak mita ileumèe nyang jeuet glah gobnyan deungon Allah, nyang jeuet glah deungon tanggong jaweueb ngon Rasulullah, nyang untuk glah agama droe geuh inoe dalam donya dan agama aneuk. Han geutem mita ata nyan, maka itu adalah dosa, termasuk jenis dosa terbesar dan pasék nyang raya. Tarkul ta'allum kabirah, dosa besar, salah satu daripada dosa besar, bahkan lebih besar daripada dosa-dosa yang lain. Kenapa? Karena dari situlah terjadi dosa-dosa yang lain. Al-jahlu ra'sul kabisah, kata Rasulullah. Dasar kejahatan karena kebodohan. Óh watée hana ileumèe, ubena buet jahé, ubena buet salah, mandum na bak geutanyoe. Makanya geukheun, tarkul ta'allum kabirah, termasuk salah satu dosa besar. Kita tak ada kesempatan, tak mau belajar ilmu agama. Ureuëng agam han geutem jak beuet, nyan nek tu pasék. Geuneuk peunikah aneuk geuh, nyan na geuseumayang, na geujak bak Jumat, jak beuet tan, nyan ya galak geuh keu peunikah. Meunyo geupakat droe ku keu saksi han kutem. Maka, hai kuat tanggong jaweueb, sabab brat saksi ngon wali. Glit. Ureuëng hana tem jak beuet pasék. Meunyoe pasék hanjeuet dong keu wali nikah, hanjeuet dong keu saksi nikah. Ét na ukoran pasék, peue treuk lé nyang geukheun pasék? Pasék nyan ureuëng peubuet salah geuteupeue nyan salah nyan pasék. Ata nyan salah, geuteupeue salah, teutap geupeubuet. Adak salah geupeubuet, nyan pasék. Geupeubiyeu droe dalam pasék, munafék, ék glah bacut treuk. Geupeutheun bak pasék, geupeutheun bak munafék. Nyan sama deungon jeuet keu senior. Hah? Raja keujahatan. Maka nyoe tanyoe dalam watée singkat nyoe, ureuëng droen si ureuëng jak beuet. Ilôn pakat malam nyoe kon peue laén. Pakat malam nyoe lôn tanggong jaweueb di ateueh peumintaan lôn bak Aba, santôn aneuëk yatim. Makanya, nyoe kamoe Gurée Khalili, adak han sép watée kamoe jak malam nyoe, ilôn lagée neupeugah lé Gurée, lagée neupeugah lé Gurée Khalili. Na acara idéh jinie di dayah Rohul Mudi. Malam nyoe acara peunutup musabakah. Dan malam nyoe idéh na lôn santôn awak nyoe cit. Leubeh kureueng, leubeh le bak nyoe bacut. Na 100 droe leubeh, leubeh bacut lah. Malam nyoe santunan aneuk yatim beserta pembahagian hadiah percuma bagi ureuëng ikut lomba baroesa. Rencana beuklam, karena halangan ngon ujeuen, tunda malam nyoe. Lôn keuneuk tunda malam nyoe inoe, keu lheueh buet ka lagée jén ék u langét meuiseue-iseue. Ha, ka keuh, cok keusimpulan lôn pét mata, hana peue tajak u Matang Kuli mantong. Pakon, idéh pih na santunan aneuk yatim. Hana rugoe lôn that. Berarti meunyoe idéh jinie malam nyoe na pakat geusuek ulée aneuk yatim dan inoe juga na aneuk yatim. Maka lôn keubah keugiatan idéh di jinie, beudôh beurangkat keunoe, lôn wakilah bak dewan guru, lôn wakilah bak ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang na idéh di jinie, bak para teungku keuchik dan juga para ureuëng tuha keucamatan, neutulông bagikan hadiah riat kepada aneuk yatim dan kepada aneuk miet ikut lomba. Beudôh jak keunoe, ét noe sagai program. Meunyoe untuk ala kadar tausiah keu haba peuringatan ka lheueh geusampaikan lé gurée bunoe, lé gurée Khalili, dan inti daripada acara malam nyoe, santôn aneuk yatim, sebenarnya ka selesai. Ka bereh, ya. Teulaweuet-teulaweuet ka lheueh, doa-doa ka lheueh pulang. Man lôn kalon ka gak hue meja. Ha, geupeuduek kursi, berarti na buet nyang gohlom lheueh. Ha, teuma putra buet nyan, ha, takalon that treuk. Ha, nyang ka teuntée ilée, nyoe malam nyoe, tanyoe tapergunakan watée nyang singkat nyoe bacut-bacut sapo, beuna faedah keu pribadi-pribadi droe geutanyoe, beutrok amal keubaikan nyang tanyoe peubuet keupada ureuëng syik geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Taniet bak até maséng-maséng, ya Allah, neupeuglah ureuëng syik lôn daripada segala sesuatu yang menyebabkan dosa gobnyan deungon kamoe, dan neupeumeu'ah dosa gobnyan nyang juga hana meurusan deungon kamoe, neupeutrok pahala kamoe jak beuet keupada ureuëng syik kamoe nyang ka neuwoe bak droeneuh. Nyan ét nan taniet, insya Allah, duek tanyoe berarti sangat bagi orang yang telah tiada. Semoga. Dan semoga saja geutanyoe terpilih, geupiléh lé Allah, bék lé lalée-lalée that deungon piasan nyang hana faedah. Dudoe geukheun lé Imam Al-Ghazali, "Fa idza zawaja arba'ina sana," kalau seseorang telah melewati usia 40 tahun, "walam yaghlub hasanah ala ghairih an syarrihi," dan tidak melampauilah kebaikan di atas kejahatan. Tanyoe umu ka 40, ureuëng inong dan ureuëng agam. Umu tanyoe ka 40. Ilôn hana lôn peugah keu gob, nyoe droe lôn. Droe lôn ka padum malam-malam nyoe gohlom trok sibuleuen. Lôn ka itamong dalam peuringatan, ka itamong 40. Ka itamong dalam 40 thon. Berarti ka roh lôn nyang geupeugah lé Imam Al-Ghazali. Beurangkasoe mantong nyang umu ka trok bak 40. Nyan ci cok kalkulator lagée geupeugah lé Aba bunoe. Meunyo hana teuoh tigon hana lé lumbôi, boh lumbôi balek. Ngamoe kira. Putra takira, ci hetong siat seulama udeb. Dari 40 thon kon 40 thon ukeue, nyoe hana dadok. Ét 40 thon nyang ka u likot. Adakah Kebajikan yang kita lakukan dapat mengalahkan kejahatan ataupun tidak? Siapa yang lebih dominan? Geutanyoe ka taikot lomba ka 40 thon. 40 thon kita berlomba. "Liyabluwakum ayyukum." Kita telah berlomba antar sesama di hadapan Allah. Nanti pada hari kiamat akan geupeugét persidangan lé Allah. Nyang teuh leubeh le mak meutuwah, ayah meutuwah. Soe le buet gét ngon buet brok. Soe le desya deungon pahala. Nyan cit timang-timang siat. Nyan han ék ijaweueb keu gob, nyang ék jaweueb droe keudroe teuh. Jangankan ureuëng laén, aneuëk teuh han ék ijaweueb. Aneuëk han ék tajaweueb lé tanyoe, tanyoe han ék tajaweueb aneuëk. Lakoe han ék geujaweueb peurumoh, peurumoh han ék geujaweueb lakoe. Nyang ék jaweueb droe teuh. Malam nyoe ci cok keusimpulan. Umu lôn seukian thon ka. Bak lôn timang-timang, soe le keujahatan lôn deungon keubaikan. Nyan nyang jaweueb droe teuh. Kalau seandainya hana leubeh le keubaikan bak takira keudroe teuh. Tapi nyoe bék salah-salah kira. Meunyoe salah kira, ria treuk. Meunyoe salah takira, ujub treuk. Nyoe geutanyoe kon berbicara kira untuk ujub, kon tahetong untuk takabur, kon tahetong untuk peue nan, ria até ataupun ujub dalam até tanyoe. Nyoe keu tatupat dong. Kalau seandainya banyak jahat daripada baik, kheun Imam Al-Ghazali, "Falyatahadzar ila nari jahannam." Bersiap sedialah kamu untuk mendiami neraka jahannam. إن الله وملائكته يصلون على